Beta, yesterday we have discussed that there is a formula for writing a quadratic polynomial, and in the second question we will use that same formula. Like if exercise 2.2 question number 1, if 1/4 and -1 is given to you. 1/4 is the sum of the zeros and -1 is the product of the zeros. Then you have to write a quadratic polynomial for this. So we have one formula, that is, yesterday we have discussed that x square minus sum of zeros into x plus product. Yesterday we have discussed this formula, beta. But one more addition is there. It will be multiplied with k, that I will tell you after the end, after discussing this question. Now sum of the zeros is 1/4 and product of the zero is -1, that is given to you. Now let's put the values here. Sum of zeros is 1/4x plus product of the zero is -1. Let's take LCM. So here, if you take LCM, it is 4x square minus x minus 4 upon 4. So here, why I have written k? As you can see that in the denominator, I am having 4. After taking LCM, we have 4. So if you take this k as 4, then 4 and 4 will cancel out. That will give you a quadratic polynomial 4x square minus x minus 4. So it's compulsory to write a constant k outside, so that if there is denominator term, that will cancel it out with this. So it's your wish whether you want to take this k as 4 or not. Otherwise, you can leave the answer in this form or as well as in this form also. Maybe in the book k is not given, but you have to take, otherwise there will be deduction of half marks in the final board exam. Second part is √2 and 1/3. This is the sum of 0. This is the product of 0. So you will use the same formula, k times x square minus sx plus p. But in this time, I have not written the complete formula. S is for the sum and p is for the product. You can write the formula in this form also. K times x square minus √2x plus 1/3. Is it okay? Is this okay? So if you want to take the LCM, you can take. Take LCM. LCM is 3. Answer is 3x square minus 3√2x plus 1. And outside the bracket, I am having k. So this is the quadratic polynomial. If you want to suppose k as 3, you can suppose, and 3 will cancel it out. But if you leave it as it is, it's okay. But I have written one quadratic polynomial. You please write the sum of zeros and the product of 0. The formula for the sum is minus b by a, and for the product is c by a. Hurry up. Put the values of the variable here. These coefficient, put the values of these coefficient and tell me the sum and the product. Minus is already given and b is your -7 and a is 1. Don't take variable with this term. B is the coefficient of x, a is the coefficient of x square, c is the constant term. Don't consider variable with it. They are the coefficients, beta. You can't take x with them. So answer is 7 and the product is 5/1, that is 5. Is it okay? Any doubt? Suppose the term is x square plus 2x. You have to find the sum. So it's your wish whether you want to factorize this. अगर factor करते हो तो क्या आएगा? यहाँ से आएगा x0, यहाँ से क्या आएगा x -2. इसका सम कर दो. सम क्या आएगा -2. इसका प्रोडक्ट कर दो. प्रोडक्ट क्या आएगा 0. सम कर दिया दोनों का प्रोडक्ट कर दिया. But instead of following this method, you can use the same formula. एक और फॉर्मूला भी तो होता है, सम इज इक्वल टू -b by a.
minus b is 2/1, that is -2. You can check, इससे भी -2 आ रहा है, इससे भी -2 आ रहा है. प्रोडक्ट करना है, क्या होता है c by a. c क्या है? c is missing constant term. c by 0/1 is 0. Hope it is clear to you all, beta. If the zeros of the polynomial are 3 and -10, if the zeros of the polynomial are 3 and -10, then write the quadratic polynomial. If the zeros of the polynomial are 3 and -10, write the quadratic polynomial. What you will do here? In this, you will find the sum of zeros, then you will find product of zeros, then you will put in the formula. आपको formula बताया ना, k times x square minus sx plus p. उसमें values. Is it clear? If two zeros are given to you, then you can find the sum and the product, and you can use those, that sum and product in the formula that I have just told you, k times x square minus sum x plus product. You can use that values in that formula also. So when the sum and product you have find out by given zeros, the quadratic polynomial will be this. Check your answer, x square plus 7x minus 30 with k. It's compulsory to write k. Beta, I have written a cubic polynomial. Maximum power is 3, then 2, then 1, then x raised to power 0. And you all know x raised to power 0 is 1. ठीक है? तो ये आपका cubic polynomial है. अब जिस तरह से आपने sum of zeros लिखा for the quadratic polynomial, वैसे ही आपने प्रोडक्ट भी लिख लिया. लेकिन यहाँ पर जो है ना, सम के लिए थोड़ा सा अलग है. मतलब कोई पर्टिकुलर अलग से फॉर्मूला है, लेकिन वो मैं बाद में बताऊंगी. पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे जो 3 zeros है ना, वो अल्फा, बीटा और गामा है. ये क्या है? इसकी 3 zeros. इनका क्या निकालेंगे? सम. इसे कहेंगे अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा. दैट इज सेम एज माइनस बी बाय ए. ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है. क्लियर? ए बी सी डी. पुट द वैल्यूज. माइनस बी अपॉन ए, दैट इज 2. क्लियर? नेक्स्ट इज अल्फा बीटा, बीटा गामा, गामा अल्फा. ये क्या है? जिस तरह से यहां पर सिंगल सिंगल 3 जीरोस का सम लिया, यहां पर दो दो का प्रोडक्ट करके उनका सम लेना है. मींस सम ऑफ द जीरोस. ये क्या है? सम ऑफ द जीरोस टेकिंग 2 एट अ टाइम. अल्फा बीटा, बीटा गामा, गामा अल्फा. ये क्या होता है? ये होता है c बाय a. पहले नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, नेक्स्ट वाला फिर नेगेटिव. ठीक है? c बाय a, c बाय a. ठीक है? नेक्स्ट इज अल्फा बीटा गामा. ये सिर्फ यहाँ पे एक जीरो है, यहाँ पे डबल जीरो है, यहाँ पे ट्रिपल जीरो है. तीनों का प्रोडक्ट. ठीक है? ये क्या होता है? माइनस डी बाई ए. पॉजिटिव नेगेटिव, सॉरी नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव. नेगेटिव से स्टार्ट होगा. नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव. माइनस डी. डी इज 6 एंड ए इज 2, दैट इज माइनस. तो ये आपकी जीरोस का सम आ गया. ये भी टेकिंग 2 एट ए टाइम, ये टेकिंग 3 एट ए टाइम का आंसर आ गया ये आपका. एनी डाउट इन दिस? एनी डाउट? पॉलिनोमियल गिवन था क्यूबिक, उसमें अल्फा बीटा गामा उसकी 3 जीरोस थी, एंड वी हैव रिटन ईच 3 थिंग्स. ठीक है? टेक स्क्रीनशॉट अर्शीन. वेट.